chun an Seirbheis Ghàidhlig. Ge bé cad a bhfuil sibh a géisteach, ha sin na guaithe go bí sibh iad úd beannachuig, agus go bí dia tí an dlúgaid agus gúr brosnachuig. Thuirt an apostol Paul, Agnes is an siúrne an spirit, agus fad a bhfuil an spirit an siúrne, ha suirsa. Tá se gomit le bhí a sein a chunnach lú an ta cheireh salam diac head a siad a níchit. Sein imit van a cheireh vraun gan a nuge vraun. Ye mi le fayech vai rom o kam yesht mo Slok oin mi a klapar kriachu mocheman ho kriche is oran no chude amvel gombe shut mole Morane svoe kalbid is arapir atajir Spjaunik chandunya Shin go charav nitochas asantria is nach gav trach notol bi dolukan ashtan void no fosdan trauma age of go Gaelic Seirbheis Ghàidhlig is lin vort bran
stoch aien is aie stos munchen oren Chanar varit an orstach hot gorei. A leo van soscalig machta an tíomh capital ag an tíomh raun. Ach nuair a ní usa úrni, halas deach na teomer agus dúnian doras agus gin úrnin ryd ahar a han an díomharach. Agus ver dahar a chian na díomharach dúisgút. As nuair a ní sibh úrni na bíomh a clapatich mar a vis na cínich, ar súla iad san gynseid éisteach riúa scalian fydach gan caint. Mar sin na bia se coltach riúa ar ha físecar náthar déana rúta na haí orh mus feiní sibh. Mar sin déana se úrni san dóisio. Ar náthar in na nef, gebeg denim ar a nuvachaich, hiicich do riach, gebeg do hall ar a déana ver an talú mar a haí ar a déana ver nef. Hor gún an dú ar nar an laichel, agus magún ar fiachan mar a hasinne cúteach ar maithig darluch fiach. Agus na treorich sin a steach do bhuarich ach sur sin an olk. Or, ma bhaithe sif an pechgi an da gúne eile mahi ar náthar nefi sí se cúteach. Ach mar a masif da gúne cha bhua a bhaithas ar náthar gúise ar pechgian. Amen. Levi sin inis an an sorcil machta ag an seach capital von seachcah erin. Iaribh agus héid a hórstgaibh, siadamh agus loracabh sibh, knocabh agus héid oscla gaibh, ortha a hula neach a ha a giori féin agus ha neach a ha siadach a lorach, agus ga neach a knocas héid ostach. No có a nunne a ha nar mescshe a ma dheras a mach aran a bhír clach ga. No ma dheras a iasc a bhír nahir ga. Mar sin ma sanya gaibse a ha och cimid a bhé sib tiolach an ma gur cloin nach móna sin a bhír gur nahir a haar nef rútan ma gaibsen a dheras er. Dhéanamit úrni. A dhé grásfór ha sin gat a bholg an dú, or ha usa ari ar a chulamólig, ha chum na nevin agus nevin na nev usa. Ha a smuangin is arden na ar smuangin, agus do lian is arden na ar slian. Ach stus a cúteach ar buachla agus chaví sin an an dhé. Ha u a torsgein na chulin rút a ha dhé orn, a tors fosgein an an clóinin glasa. Gar trárachag agus a torscóirstach gain. Ha a coed as ar dé, agus fisach at dé na rút an haí or an mus feini sin. Har geltin yún gun buugéisteach ri ar nurnian, agus se féad ure ma haun, gain je tien fat a chóid agus ar kriach in a dorste gemachút. Get a hasin lak agus mi jelas ha usse dielas gain, ha het bianach gun a góirstug orn. Ha fiús fultjin ar hín ar an arif. Ha skudu gu brach a dianne ma gain. Ha sin a tukkel ar súlin gat jaunsi a hirne agus gat jaunsi a van, or saun vuetse a van a hik ar koer. Agus ha sin fémoch ir koer, ha sin ir ar krachach ans na laiense. Han tuil geléir a gaharachag, a chanjel use a gaharachag, is tusa ar karig, agus ar laantje. Ha gloosjer sin gemoor. Had a flanne er son an une ir hosoch, an koni ir a vi ir a lianig le doges. Agus anetse a hasin a kut ar doges. Hasin a guie in duch gun bio slanachig ar duich, gun bio a torst gluchkis agus dudig gu ar lucht really. Hor si gain ik aan for an bi, tor scarian aan,
gun bí sin cuideach nar lucht dia. Gun bí sin mar solas ans an dorchatas. A sin na guia gun bíú feisc daine a ha unrunach, glasje an brein an tehen. No ans na tain cúrim gun lucht gúil a túl ora. Son daine a ha fulling traum injin ha sin na guia gun bíú tókol an cria agus do torst alle Agnes an áte braun. Éidig moldi an áte spirit múladoch. Ha sin na guia son daine a ha tín an dú. Gun bíú gan slánachug agus a torst chórs de chaib. Gun bíad a cúd an dochas an crias. Gun bíú feisce daine le cria bríste, agus a ha cui ag an elm a ha seo. Úrich spiriten agus dúich, úrich na iklishin aginne, agus cur tinnen criechen. Dorste machen spirit a hulle fiol, mich agus nien, gun bíad a keinigig an cruhier, ans an lion an oike. Ha sin a guie gun bí an toskel chruúh skúlig agus gun bí an jarstichig agus a brosnachig dinne ans a vinnestralach. Agus son gachtie agus ver a ha cúd an edipse unit gun bí sin gin dan agus Jonoch agus Gishel son frikker da hort gan a hulenjach a jedes kuntus orn mun dochus a hakin. Ganeel sin son diochnachig na kriestien chimichel an túl a ha fullink gearlinne vin de hon. Njarstig iek agus bít luru. Cúm dian ora agus hormis nach gaibh. Cuidig sin an teachcan seo tían son a bhí a cosach ans an spirit agus a torsglór hút a chul lá. Is scach díast. Amen. Ma grútjes mí na névin agus nach bí uske ann. No ma gánis mí don a lóchgist an fieran ihe suas. No ma churis mí plai a mesk mo lóig. Ma girislachis mo lóig iad heen agus gun dian iad urni, agus gun jeriad mo gnús, agus gun tieliad an droch lien, en sin clúnie misje on a névin, agus mahi mi an piachkug, agus leisi mi an fieran. An rá moment in aket transia mies an miedig van ro falchgun gero ut al foa, leis a hullerut a haar tachert fiogan túl. Ma guúide gero uur son rutigen a janu, ach nach ro korum aket. Soch ik wel lucht gúil aket a ha uner noch, no tien no fiús ans an hospital agus cha rá ket aket túl ore. Ma guúide nach el a ministralach a bave scoot a bhí janu a tachert tilig. Ma guúide gero u mar a bheit mise gun ket a dul go tíalachig carrit agam. Ma guúide gero fartopid agus stakte ans an tei a coid na neachgin mar a van túle tutje mas a chile agus gero mianachig rutigen a janu a chuidechig. Han a fechlinn seo ó dar a leor I cheachtrí a bhí céan a rashuigim tro na mies in a chaisiaket. Cha nean dírach rulíns go bhfuil trúin a bhí acin an a dábíle sa fichit. Ach rulíns go bhfuil an jaran seo láin dóchis. Fiús ans an suiche go ma dóchasoch. Ja bh hullerud a dia géri orn a dhéanú fiús ans lockdown, a bhí gar irislachach chéin, a gurni, a siirich hé, agus cúidir fáilh drochrútin. Agus, ha gealion mírvalach a dul in caution a rútin sin. Sirin géin a bhí a cúd ríslánichach an dúich. Ha dia a siirich daine a ha Jonoch 6 ounce of yarn agus a gnuúis a hidig son an dúich seo. Agus sirin géin ule a bhí a frickert an garam sin, agus a dianú jiffer mór, fiús, glaste an brein an tehe. Hurt Billy Graham, to get the nation back on their face, first we need to get them down on their knees. Tron lockdown, hoisig an English acne agus imig English elas cínteach a cynnechuch tro Zoom a hula son cynnu urni. Vastin mar uli yin tro lockdown, va tor rudin a vir jarig far arbehe. Ach an an dói has seo thorst orn smuinigig dé ha bunnejoch agus as kutimige gein, agus dé as kutimige gein mar English. Hurt iese, hai skriefje, heet teich urniagal is mo huise. Get nach tellum itir Zoom, va amenen sorichtje akin a gurni. Was in a fadalchin spirit je gar sturig agus a gober tro ar suher.
Ach, san jaarsenjoch, chaneel sinne aan zijn tevenier, ma, eet kutje me goed, a chanje urni. Kirstane hasho, smunig mi 3 uverin. Ik het uver. Chaneel sinne fechtjen torrig stuurdag se wat. Ma houd je keek, ha roots nog melish akket gulue. Ma houd allemaal gobid, bi ideket akket das joy life. Ma houd gerrig een jaar, suving goed kwijt de mach een opperva a nu. Ach nure hasjen na gurni, chaneel is akkenje kun a hiek na frikkertin. Urenen het het chien vattenes loeie na wat duul akken, ach ik amenen ille hasjen ide wie fehu blianichen, gun kaal ichkin. Nisje haar na blianichen hami id immig flikkert meervullig ichkin, ach hij haast gefudeste amenen urni a goed geun tuv zo'n rutiken aha a saasig ze wat. Geta hamisje smenigig gewil immer kaljoch na botoch a diegelig een gloenien a torst bui na smo een tuil na hasjenje a ruimen kurst a viechen ri immer doet a janu. En darn uvid, she oper de haun. Ha et derf brien me hon heen, a vi kummel orme gurni zo'n spellak. Ha moch jaune koni laan smuentjen a torst madde is falle van urni. Hurt and bard, agus sackert angeloch animal John Donne. I throw myself down in my chamber and I call and invite God and his angels thither, and when they are there, I neglect God and his angels for the noise of a fly, for the rattling of a coach, for the whining of a door. Hurt Teresa of a vil gun bihi krachig en arglas, sons gun geeg en uur niet shachet na beloeie. She en rut ironicoch, Sget a ha a vi gurni dyrif, ha dienu behenes asa, agus nas torriche. Ha gaharige suichen teintje a vi kehu unje ptiesel. Nu ha mi torst unje gurni se vatin, han la getricht fatte nas ree. Againig kutjiken de Martin Luther, jevi Yiddish en achla, agus hurte work, work, work from early until late. In fact, I have so much to do that I shall spend the first 3 hours in prayer. En tres uvid, chaneel sin a kritchen je han bibel a gra. An an jaar Marcus ha gra, gebe jane ruten a yerishiv an an urni, kritchiv gun faishiv iet agus hat a janu geif. Nan beek sin a kritchen sjo, nach beek sin go kunnevlach a kursuus urni an dan agus moor. Nish, hamish is munchu gewil a woord kut akne a kritchen gewil na jaren en sjo 4. Ach me guutje gewil sin is munchu gewil het 4 zo'n kutjekin ele. Kutjekin a haan is neiven a hastinje. Kutjekin a budding en arachumel in de urniën zo'n tor unje. Agus nach el itje tjekvoch ik aum zijn bi. Ach sjo na ha bibel a gra, antal jaar hemish. Va alais na ginje lish an un nader zinje. Agus reine urni gurachgoch nach shilig I, agus vat 3 bliani, is jia meesin had de hiel I een talu. Ha frikkert in kuachgoch son deunje avestjoch, a ha kritchen aan een jia kuachgoch. Nish ha mi son smuiger gelue I 3 doyen a visa torspinne gein son a via gurni. Agus ha mi gitch na pengen sjo, bon joid ik piet grieg, how to pray. A heet rut. Cum simply e. Hanik de jeskabel gu iesa un la, agus hurti het rish. A heerne, chekis gein urnia jenu. Gaat de jerit sherm nachig a hekis geif, no maar a ruisi het eklishin no skol habit. Ma gutje geroot a fechkin gero hulerud eva iesa jenu chien a mach as een unje gure shachet de gurni. Maar frikkert, hekis iesa geif urni nach roch un diag richet vachel aan zich reekish. Agus vai mardan. Hurt Justin Welby Mayen. The Lord's Prayer is simple enough to be memorized by children and profound enough to sustain a lifetime of prayer. Is fear helm of igeisteach ri urnian shimpli na clunje. Neder van mi heen, shach na och blinde guus, va mi gedi Barbie doll. Wat che ik a hulenien ille eren romi joloch a charo che akam. Agus charom of farant in ieder jonoch che a chanoch go, maar stin rein mi urni vik hiempli ri jia gun fayen Barbie. En jerev la hurt carriage room, guro Barbies uur ichke agus charo ia geri na shaun joen.
agus thuc iad rá, cálar údach Barbie agus fiús brachan Barbie. Fiús ag an am, bha ag chud íana gorm go raibh dia géisteach rúm, ach chad a dhéachnich mí go bra, go raibh dia a gáil cuairm, gan a thula rútbeic nam bheitthe. Son bliana bha chlán acinne a gurní dá rút gach lá, bha a gurní son carriage a Sína a hanig go critú an Canada, díirich mas do glúis sin a ras a galapa. Gun lorach ag English far an bígad tholatse. Agus son dá carriage a bhan an missionaries an Sína agus a bha fóglas an ptísan Catriona fuatan. Ik déad go bbliana a bheit sin bha ar carriage an Canada an English bha a bha frickert agus chai an díos an Sína a thuúdig. Hánig iad a tuil orn an Alpa agus bha aontach a smúnichu gur stocha go rud cólaring an páirst, rúléins go rá chlán ága go díchlach a gúrní an dói síimplí agus giid. Ha mis clach go prayer app a bhéal prayer prompter sonna éiris is an úrní a tían thucam a chéinechug, mar a bígad scríbte sios ga bhí cáil a chéine agam orra. So cúm síimplí agus cúm anroch Gutrich nuair a hasin a tían bíalah dia le úrníon, hasin a fadach gun bechoir gaine bhí a cúd údan naomh orn agus bhí a clachug na bachglin a spatula agus a spiritual a hacinne. Ach chanéal míos múnichu go bhfuil san bí ag dia an na rúdan seo. Ha mí critsin go bhfuil dia géadí orn go míid na dóirstug amach ar clia ga an dói fiad agus anroch. Chanéal táirde na seirse cin úrní hasa bhíbal a nochguch ans na cinú an úrní acin. Bha Jacob a spáin le dia agus thuúri beanachach rí lín sin, bha múis a ghearan go dú rí dia muna daine a bheith is dúrach tron asach. An is dalam hur Davy, ha mi ard an ghearan agus rí buarach, an bu go cúd amen rí úrníon mar seo. Stocha nach bíag sinne a cha dia géisteach rí na úrníon a stórineige. Dáirs de meach a thula ní de dhia. Agus miúdach cúm suas Clach éasí cósáulach na boundrich lentinach son ísi géin gun bechoir géin úrnia dhéanú an cáni agus gunna bhí a caul misnach. Hurt Piet Grieg is tíig tóir inatan son úrnion cúnavalach, gyfel ar núrnion mar dominoes hasin a cúd ún cúla vanna gus guchopen had thre a tuchum agus hasin a féchkin a flickertin. Ha mi cínteach gun cúla sibh mu St. Augustine, ach ma gúide nach cúla sibh mu a bheithir Monica. Hogi chud chlinne le Jo a tichuch sa bhíbal, ach nuair a bheith Augustine siab léna diag, dúilt an tichas seo agus háisiige a life of wildness and lust na achlan hain. Caian says an critú fuatan agus hurt my soul was mired in darkness and blindness to spiritual things. Ach chum a bheithir a gurney. Agus hurt mar seo My mother's tears watered the earth under her eyes in every place where she prayed, and you heard her. Ba ashlik ag Monica, for an roi sésu id matcha fuge a ba saulachach a critú. Hannig a duine og seo ga jaunsi, agus gainig yi, gur son a weichel gruamach. Hurti geró a keis gris amach. Nuair sin bhóichi gorá an fear og seo a coiad colach rí Augustine agus hurte, Farvel úsa bí me se amcúideach. A chum Augustine dul leis an clia míhoralta son nuach bliana eile. Ach lá ba Augustine ansagarig, hoisike gurney, Lord, how long will God, wherever you are, how long will I live in despair and despondency? How long will I have to continue to live this unclean life? Chula gu a gra, take up and read, take up and read. Sa vap chais jachan te, hoki vibel agus leve. Koshika mit gu kjarst mars an la, chanaun an rúdrachan, no an mishk, chanaun an feisje mi voralte is fjolveroch, chanaun an chostri saun an farmat. Ach kudiv oraf in tjerne eiste kriest agus na djenev ulachig son a fjolle, son a mienen a rierachig, agus reinishin. Son jalachig ha mi dolchor dúlan hiúif, dorút a han English acne a djanu.
Tuig trúir agus díon uirní chiimplí gairid scaid a chula lá son bliana. Agus cúteach gon díonsibh uirní son slánachach ar dúich gach lá. Suirin gut reminder a chur iad a fón agat ma hau clachgaig rúdan mar sin, a chud is net chaine an uirní a dhéanú. Nó chuidig tú sticky note a chud iad an scachan leis an liste. Ach cúm siimplí é, cúm ánairich é, agus cúm suas é. Ashtig lam sa gian op fjørst, målen med kjennem leihel, gir mesje gia holeis fun, ni askach gave ger, gaver gjedeves is guaskelasgach trúai. Ha ingel a kaumpachag mundrem danjakale. Gam fosglug is gan cheserging trippelchen gule o blashevagus feich gisho gur mosker milish gia verschens pianich chegupiach a besaßen tria. Vier je begravenev, oder es vino gi, chavi eva luchgekelsen, vier grave gani. Agus inis, gon bianach gon tíirna agus gon gléige gon tucha gon tíirna iad dalrachach orst, agus bige gras for gút, gon tucha gon tíirna suas a gnúis orst, agus gon tucha sí gút. Amen.